Moment spiąda. Ja mam bronka, ja. Pogodzimy się, księżniczko. No. Wybaczę ci, jeśli odkupisz mi odżywkę do włosów. Gdy będę w Paryżu, zafunduję ci ogromny swój. W porządku. Więc zgoda? Dla dobra zespołu. Chodź tu. Tak, dla zespołu. Czasem nie rozumiem, czemu twój neuron wpada w szał. Nie zaczynaj. Dobra. Słuchaj. Wyjaśnijmy to. Dlaczego nazwałaś moją mamę kłamczuchą? Mia mówi, że wszystko gra. Ale na pewno nie podoba się jej mój związek z Franco. Czasem dzieci są niesprawiedliwe. Może ma swoje powody. Zaczekam tu i sprawdzę, co mi powie. Jakie powody? Powinnaś spuścić jej lanie, żeby nie zadzierała za Alma Rey. Dość tego. Jak możesz tak mówić? Wiem, że Mia mnie uwielbia. Ja też ją lubię. Nie wiem, czemu nie akceptuje mojego związku z ojcem. Jesteś już za miękka. Możemy pogadać? Chciałam porozmawiać z kimś starszym. Wczoraj świetnie się z tobą bawiłam. Jeśli nie chcesz chodzić z Giovannim, powiedz mu o tym. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Byłam w nim bardzo zakochana. Ale coś się zmieniło. Nie obwiniaj się. To normalne. Wszyscy tak mają. Gdy z kimś zrywasz, trudno się od niego uwolnić. Uśmiechnij się, jesteś śliczna. Sama nie wiem. Tak. Czy Harry Potter trzyma za rękę moją dziewczynę? Stój, puszczajcie. Sądziłaś, że tata cię okłamuje i pomagała mu cię oszukiwać? Dlatego byłaś taka zła. Tak. Teraz wszystko rozumiem. Co znowu? Powiedziałam ci prawdę. Nie chcę, żebyś chodziła z moim tatą. Teraz ani nigdy. O co ci chodzi? Poznałaś już prawdę. Powiedziałam, żebyś nie spotykała się z tatą. Rozumiem. Ale dlaczego? Wyrządziłam ci jakąś krzywdę? Nie. Kocham was oboje. Ale oddzielnie. Pochodzicie z różnych światów. To decyzja moja i taty. Zrozum, on cię zostawi. Wiem, czemu rzuca wszystkie swoje dziewczyny. Dlaczego? Bo wciąż kocha moją mamę. Tak sądzisz. Ale zapewniam, że twój tata kocha mnie, a ja jego. Chcemy się pobrać. Wykluczone. Nawet o tym nie myśl. Czemu tak cię to denerwuje? Bo tak. Kompletnie się różnicie. Powiedz prawdę. Nie ma powodu, byś się tak unosiła. O co chodzi? Nie chcę mieć nic wspólnego z artystką estradową. Z piosenkarką country.
Szanuję twoją pracę, ale nie życzę sobie tego w życiu moim i taty. Nie i już. Pójdę. O czym chciałeś pogadać? Jest sobota, więc to pewnie coś pilnego. Chodźmy do bufetu. Nie, zostańmy tutaj. Jakiś ty poważny. Zamówmy coś do jedzenia. Nie. Sława uderzyła ci do głowy? Czemu mnie okłamałaś, że uprawialiśmy seks? Nie będzie problemów, jeśli pójdę z tobą? Skądże? Inaczej zanudzę się na śmierć. Damiana nic nie wie. Może się zdenerwować. Mama się wkurzy, bo nie włożyłem tej czarnej kiecki, tylko czerwoną. Jest piękna. Świetnie wyglądasz. Na pewno się jej spodoba. Masz klasę. Jasne. Załatwione. Co się stało? Powiedziałam Almie, że nie godzę się na jej związek z moim tatą. Nie rozumiem. Kochasz ojca? Pewnie, że tak. A Almę? Też, ale nie chcę jej za matkę. Zakochani pragną być razem. Nie mieszaj się. Będę. A po co? Dobrze mi z tatą. Nie potrzebuję drugiej matki. Nie mówiąc o takiej przyrodniej siostrze. To prawda. Wiem. Powtórzę wszystko Robercie i upnujemy jakiś plan. Nie, tylko pogorszę sprawę. Wykopię sobie grób. Spokojnie. Popełnię samobójstwo. Trzymajcie mnie. Uspokój się. Uważaj, bo spadniesz. Zrobiłam to, bo cię kocham. Widzisz różnicę między kłamstwem a miłością? Kocham cię bardziej niż Mia. Jak śmiesz tak mówić? To prawda. Raczej kolejne kłamstwo. Prawda. Jedyne, co osiągnęłaś, to rozpad naszego związku. Nie pomyślałeś o tym, gdy się całowaliśmy? Wkręciłaś mnie. Poniosłem konsekwencje. Wyjaśnijmy sobie jedno. Nie kocham cię. Ani ty mnie. Kocham Mię. Właśnie, że cię kocham. Nie mów tak. Krzywdzenie innych to miłość? Mów. Odpowiedz. Otóż nie. Wychodzimy. Kierowca czeka. Już? Miłej zabawy. Dzięki. Nawet na nas nie spojrzysz? Wyglądacie bosko. Facetom opadną szczęki. Przejdźmy się po szkole jak po wybiegu, żeby wszyscy widzieli, jakie jesteśmy piękne. Zaraz zobaczycie Rocco. Nie. A ciebie, Max. Cały świat powinien podziwiać takie laski. Ale spieszcie się, bo czar pryśnie o północy. Obiecaj nam coś. Co? Że załatwisz sprawę z tatą. Nie mówmy o tym. Bawcie się dobrze. Zaczekam na was. Zdradziecki grajku. Nienawidzę cię.